Hello web song bahai tongbai khakhe jotano kahamna tongbane hinoi tini asok dini yakulo norkin bagoi video snamboi matubuka norokano kubungmo borokno sao tomo dara video khalia youtube ri yakadoi rika hai hinai kubungmo borokno ano instagram logo thangoi sms khlaio tai borokni sms rok ang baksa borokni sms reply ui mania tangoi hinke abo sawan rokno kisa kaisa problem ni bagoi video rok phai angoi tongo so tabo hinke nok ni bagoi regular no video phainai norok nai tongni and tini kubong borok no wanchoi tongna tini video topic bahai hinke norok polo noi man khana number 1 tongo chini by parimita riang tai number 2 tongo chini abir bai tai number 2 tongo chini longimeni bini wife bini bihi chini basi orbita tai number 4 tongo chini kakuma riang norok o chattani bisingo saboni live story video nang abo comment sari number 1 nangkhainke number 1 hinoi comment sari and number 2 nangkhainke number 2 hinoi comment sari and norok saboni live story video besirbag hamjak abo bukisa comment ke sari and norok jodi no ami bakcha kurungna muchango hinke video description o ani instagram link riorika norok aing thangoi norok angoi baksa jara kurungna hin tongnai rok eba kurungna musungnai rok kunung buimano tai o je instagram ni mungka kok borok live style hinke ang haina hai taisa o je kok no repeat khinai angor 4 jon borok ni photo riorika norok next to sabani live style video naina muchung eba nugya ko abo kisa comment sari je borok ni live style naina muchungo a borok ni number eba ke mung comment khai sadi je ni comment kubang ngo ang bini no live stream video tunai haita inke asu din no timo video tu ekok se ne bagoi tabo khai kok go semle kok kasawai tonga inke norok instagram thang follow khai di instagram norok amai regular no kurungoi manai and o video no jotobino share khai di and norok channel ketan ge channel subscribe khai hinke norok malai nai tag sa ketar live stream video